Takk fyrir kynninguna, Sverrir. Og ég segi bara komið all sæl og til hamingju með daginn. Það bara mjög gaman að vera með ykkur þín dag og þarna erindi mitt, það, ég skýri það samferða til framtíðar og það þetta nú bara svolítið pæling á bakvið þetta heiti. Að því að samferða, við það gefur til kynna hreyfingu. Við það lítið gaman að ferðast bara og fara ekki neitt. Þannig að ég þarna að vísa í að við á ferðalegi inn í framtíðina og við ætlum að vera samferða. Og þetta snýst ekki bara þá ég ætla að tala hvernig við hjá TR, Tryggingastofnun, höfum unnið með stafrónu Íslandi. Þá snýst þetta ferðalega mikið meir en það. Það snýst þarna það að við hjá hennu opinbera í heild, við erum á þessu ferðalega saman. Og ég ætla að kynna fyrir ykkur nýtt hugtak hérna sem heitir samferðalangar til þess að ná utanum þetta. Og ég á ekki eftir að kynna fleiri, ég með nýsköpun í hérna orðu. Er að fara að búa til fleiri, svona, hvað heitir þetta, nýsköpun í innkaupum, nýsköpun í opinberum og nýsköpun í íslensku hjá mér. En við skulum bara byrja á byrjunni, rólega, ég ætla að segja ykkur eins og þér. Tryggingastofnun, hlutverk okkar, að vinna samkvæmt lögum almannatryggingar og félagslega aðstoð. Og við greiðum, við með 75.000 einstaklinga sem við greiðum út þarna 11 örorku endurhæfingarlífeyri í hverjum einasta mánuði. Þannig að við með tengsl við okkar viðskiptavinni, við með 75.000 viðskiptavinni sem við með tengsl með mánaðarlega og svo þar fyrir utan svona laust og fast yfir árið. Og svo það þannig með okkar viðskiptavinni að þeir eru gjarnan í viðskiptum við okkur lengi, mörg ár. Og ég ætla að sýna ykkur hérna aðeins hvernig það lítur út, þetta eru ársskýrslun okkar síðast og þið sjáið það að við með stækkandi hóp viðskiptavina. Seinustu 10 árin hefur okkar fjöldi viðskiptavina okkar stækkað cirka 25% og ég ætla bara strax að segja það að megin ástæðan fyrir þessari fjölgun að við Íslendingar okkur að fjölga. Við bara verða ansi mörg. Og þá erum við að fá fleiri einstaklinga til okkar og það sama, ég vil benda á það, sama að gerast með þarna raunverulega fjölda viðskiptavina á stöðugildi. Við erum stöðugt með fleiri og það cirka sama aukning þar á þessu 10 ára tímabili. Þannig að við viljum hugsa vel okkar hóp, við viljum veita góða þjónustu og þarna við sjáum fram á framtíðina. Það ekkert sem bendir til þess annað en viðskiptavinum minn halda áfram að fjölga og við þurfum starfsmennirnir og stofnunin að sinna fleirum með þeim hætti og hvað gerum við þá? Þá horfum við til stafrænna lausna og við viljum halda áfram að veita framúrskarandi þjónustu og við viljum leggja áherslu á skilvirkni og nýta bara nútíma tækni og þessi hugsun ekki ný fyrir Tryggingastofnun. Tryggingastofnun með stafræn, hún svona einhvern nátt stafræn stofnun og hefur verið það, alltaf. Og ég tók svona móla úr sögu stofnunarinnar sem sýnir að strax síðustu aldamót, þá var opnað heimasíða hjá okkur og að þarna, og svo tveimur árum seinna, 2002, þá vorum við komið útfyllanlega PDF eyðublöð og vefinn og svo 2008 voru opnað heimasíða og svo þannig að við höfum alltaf lagt áherslu á það að vera með góða upplýsingagjöf til viðskiptavinnun okkar og að gera þeim kleift að eiga sem best stafræn samskipti við okkur. Og þriðji stoðin sem við höfum lagt áherslu á, það raunverulega að hafa gagna samskipti við aðrar samstarfsaðila. Og við sjáum þarna og það hefur verið á því formi sem hefur verið best hverju sinni og þið kannski einhver kannast við eti samskipti ekki samskipti kannski og við notum þau fyrir 20 árum og svo XML vefþjónustur þannig þetta eitthvað sem við höfum lagt áherslu á þannig að þegar að stafrænt Ísland kemur fram á sjónarsviðið fyrir nokkrum árum síðan þá voru stjórnendur TR algjörlega bara strax eða mjög fljótlega
raunverulega sáu bara mjög þetta væri mjög áhugavert og höfðu fullan áhuga á samstarfi um það sem að Stafrænt Ísland var að bjóða upp á. Og það var tekin og þetta var skoðað og það var tekin ákvörðun við þetta samstarf 2022. Og í kjölfarið á því og það var settur upp vegvísir. Og nú skulle ég halda ykkur fast, þetta einhver, eins og einhver sagði við mig, þetta svolítið kraðak. Já, þetta bara allavega litríkt og þarna margt í gangi. Og það var akkurat þannig sem að verkefnin okkar eru. Og, en það sem að ég vil leggja áherslu á, að það skýr markmið fyrir samstarfið, það stendur þarna strax að tr.is skuli lokað og allt skuli fara inn á island.is. Þarna var talað stafrænt örorkuskírteini, það fór inn í appið og svo ef við höldum okkur samt hérna, svona hægra megin við, þá sjáum við þarna líka markmið það að loka mínum síðum, þessum elsku mínum síðum okkar sem viðum haldið úti í svona, já, síðan 2008. Við ætlum að loka þeim og flytja þjónustuna inn á undir vangi Ísland.is. Og við erum að vinna í þessu og neðst á þessari mynd, þá glittir í svona innri verkefni. Við erum líka að mokast í því að leiða út svona eldgömul kerfi sem fallegum nöfnum, eins og eitt legacy kerfi okkar sem heitir Alma. Við erum að vinna því að leiða það út og setja fjóra blaða smára í staðinn. Þannig að við, og þetta, þessu verkefni stiltum við upp í vegvissin við stafun Íslandi. Nú það náttúrulega svolítið spennt, held ég, að vita hvernig þetta gengur, hvað þetta sé nú allt samkvæmt áætlun og ég hef bara gott svar við því. Við erum búin að ná markmiðum, sumum, og erum á fullu að vinna í hinum. Þannig að þetta samstarf, það hefur bara verið mjög spennandi og á þessari leið, þessari okkur ferðalagi, þá höfum við verið að glíma við að taka stafrænu skrefin. Og í augnablikinu þá lítur þetta bara svona út. Við erum búin að ná fullt af stafrænu skrefum og eftir helgin á veginni viðbót þegar við opnum innskráningu fyrir alla. Þannig að þetta þannig að við höfum verið á fullu að vinna að innleiða kjarnaþjónusturnar í þessu ferli. En af því að þarna, ég lofaði ykkur að kynna hérna hugtaki samferðalangar. Það raunverulega hugtak sem vísar til það að þetta ferðalag, þetta mikið meira en stafrænt skref og þetta er eitthvað mikið meira heldur en einhverja kjarnalausnir og þetta mikið meira heldur en bara TR og Stafrænt Ísland að vinna saman. Við, eins og ég sagði upphafi, við erum öll á þessu ferðalagi. Það við erum öll að ferðast saman og við erum að ferðast til framtíðar og framtíðin er náttúrulega alltaf morgun er framtíðin hjá okkur, við erum bara að ferðast áfram saman í þessu stafræna ferðalagi og það gerist ýmislegt á leiðinni. Það koma lausnir, það eru opinbera stofnanir sem að þarna opna einhver frábæra lausnir sem hafa orðið til í samvinnu milli þeirra og Stafræns Íslands. Það verður einhver snillingur í þessu sem að þarna finnur upp á því að fara nýja leið í útboði, opinberum útboðum. Og þarna við förum allt í einu að tala rammasamningsútboðum þverfagleg teimi. Og við hjá Tryggingastofnun okkur fannst það bara þrælsniðugt og skelltum okkur í svona útboð í kjölfarið og erum með okkar eigins rammasamning við nokkuð teimi til þess að vinna í smára. Þannig að þetta er að nýtast okkur, það er meirin kjarnalausnir og með í kjölfara útboðum þá kemur öðruvísi samvinna við byrgja og einhvern veginn er allir hérna í hinu opinbera að fara að tala um kvik verkefni, ég myndi ekki bjóti glæruna hvað þetta er en kalla þetta bara atsæl. Allt innu það bara orðið eitthvað sem allir eru að tala um. Þetta var ekki svona fyrir nokkrum árum. Og svo verð ég að nefna eitt punkt í viðbót sem er orðið til. Og það er svona samvinna persónuvernd stafrænna lausna. Þannig að það hefur orðið svo margt til á þessu ferðalagi sem við öll getum nýtt okkur.
Og svo datt mér líka í hug að nefna líka alls konar stefnur sem hafa orðið til senustu ár sem við getum nýtt okkur. Flokkun, gagna og svo framvegis og framvegis. Þannig það að verða til rosalega góður rammi fyrir okkur til þess að gera betur, til þess að fara lengra og bara hafa bara meira gaman að þessu. Þetta er skemmtilegt sko. Svo langaði mig að færa mig yfir aðeins og segja já, en hvernig lítur þú út, hvernig þetta breytað í, hvernig við nálgumst verkefnin hjá Stafinu Íslandi? Nei, hjá Tryggingastofnun sem sagt, og þá með Stafinu Íslandi. Og ég segi það að við nálgumst verkefnin, við hugsum á stafrænni íslensku. Mér finnst þetta ógæslega gott hugtak. Mér finnst ekki eins og þið séu jafn spennt og ég. En þetta bara, og við erum að verða bara ógæslega góð í þessu fyrst mér. Og mér finnst það stór merkjald að þið eru bara að verða ótrúlega góð í þessu líka. Og það ekki breyting ef við erum öll bara fann að tala saman á nýju tungumálum stafrænni lausnir. Það myndi ég segja. Þetta væri bara velhæfna breyting á stjórnun og einhver stigi. En ný verkefni hjá hugsi og stafrænni íslensku, ég fullir það að við gerum þetta á TR. Og hvað eru nú að þvæla, konan? Sko, ég bjó til þessa pílumynd sem ég veist alveg hreinsnilt. Sko, annars vegar, þegar við erum að fara að skoða ný verkefni, þá erum við auðvitað með einhverja hugsun um einhverja virkni og kröfur, kerfismarkmið og kröfur. En við erum öll bara fann að þekkja ansi vel kjarnaþjónusturnar. Þannig að við vitum alveg hvernig við getum nota stafan á pósthólfið. Megum nota, eigum að nota. Það er bara að hjálpa okkur mjög mikið. Meina, við erum með umsóknarkerfið, það hjálpar okkur mjög mikið og svo framvegis. Og svo það sem ég finnst algjörlega frábært, það er að verða til svo mikið af góðum verkefnum sem maður getur kíkt á og fengið að kynnast. Og til dæmis verkefni eins og til þessi réttarvörslugáttin, gott að eldast og svo bara framvegis. Það er bara að verða til fullt af góðum verkefnum hjá ykkur, öllum og okkur öllum. Og ég hef það verið enginn tekið mér illa þegar ég hef farið og bankað og reyndar eða bara sent, ég kannski ekki mikið að fara á banka, en allavega að ég hef beðið kynningu og þá erum við að fá að nýta okkur lausnirnar sem aðrir hafa þróað og þetta er frábært. Og ég ætla að nefna hérna tvö verkefni sem í gangi hjá okkur núna. Það að við erum í draumkenndu verkefni, gagna samskipti við lífeyrissjóði, þar sem að við hjá TR erum að fara í gegnum X-rót í gagna samskipti við alla lífeyrissjóði. Þetta er einn draumur sem að við höfum búin að bera í hjartanu í mörg ár og sömuleiðis okkar viðskiptavinir. Og þetta er verkefni sem bara fyrsti fasin mjög langt komin. Og svo hérna stórt verkefni sem við erum mjög upptekin af þessa dagana, sem heitir því fallega nafni Ilja og vísa til innleiðingu á nýra laga endurhæfingu og örorkumat. Og í lögunum er kveðið á stafrænt kerfi sem kallað þjónustugátt. Og það raunverulega við hjá TR sem falið það hlutverk að koma upp þessu kerfi. Og þegar við fórum að hugsa þetta, þá hringdum við vini og fengum kynningar og við vissum einhvern veginn og settum upp þessa mynd og þetta er mynd sem við erum að vinna eftir. Og þarna er maður komin með þessa stafræna íslensku að maður er fljótur að fatta já, þetta er cirka svona verkefni hérna og þá getum maður farið í þessi fótspor eða hinn og þarna til dæmis hugsum við strax þarna X-rót. Þú veist, við sáum strax á X-rót og við vitum alveg hvernig að koma upp X-rót samskiptum fullt aðilum, nýbúin að gera það á móti lífeyrissjóðunum. Þannig að það svona forgjöf og svo náttúrulega vitum við að þarna við erum ekki að vinna þetta gamna okkur, við erum að fara að vinna til hagsbóta fyrir okkar viðskipta vini. Og þá náttúrulega vitum við, ok, þetta á heima bara beint á borðinu hjá stafinu í Íslandi. Þarna eru þau góð. Og svo framvegis, þannig að við, þegar við sem sagt, fórum að hanna þessa lausn og í ferðinni áfram, þá munum við standa á herðum einhvers og nota það sem við þekkjum og við munum svo sannarlega bara njóta okkar með okkar stafrænu íslensku. Og ég bara byrði ykkur að taka þið vel ef ég hringi í eitthvað ykkar og byrði ykkur að sýna mér. Og ég mynd sömulegis gera það ef þið talið við okkur. Og ég bara virkilega spennt fyrir framhaldinu
og ég eins og hann bara við fáum að vera á persónlegum nótunum eins og hann Sverri sagði þetta er þegar við vorum að hugsa hérna fyrir nokkrum árum hvernig þetta gæti orðið þjónustan og staðurinn í Íslandi jú það var einhver sem brostaði okkur það var allt í lagi við komum bara aftur seinna og þetta þess vegna þetta bara alveg ofboðslega gaman að vinna í því að nýta þessar lausnir og vinna með ykkur öllum á þessari ferð til framtíðar. Takk fyrir.